tabuk chungmani mwkhang sinijak kolom tongo. Watching to Number bo phaiya. Are kobor rok kakra rok boni bai. सब चिल्ला चिल्ला के खा रहा हूँ। Tobe! Hagir. Hai, tobe, hagir. Tan bura, gede. Tan becek. Tan becek. Tan becek. Eh, tan becek. Tan becek. Nang nukha na chinang becek. Chinang becek. Mari kana ka thayo. Eh, tan becek. Guys, chinang becek ko. Chinang becek. Ne current san tong, ipai se current tong nya le. A kekla nok bwskango. Tukunda ni shampoo bai. Bo sita mani. Guys, sisi gari. Mani chana khe sim phaio. Mani phunuk tai hingke khathango. Biscuit paper, cheese paper no khakale tei tongliya bo. Khabar no hai sinai. Hello guys, jotono lamsogo, jagani phung kaham, good morning. Omo khlai tongmani viewers rok, tei haino hai lamsogo norok bai live o mui song tongmani. Mui song tongo nai bidi. Tomi. Sen tor sebi, pasir boro sebi. Kok naya. Hello guys, jotono lamsogo live o tei phung kaham, good morning. Hai je sabaikha norok phungni, mankha norok mui si song tongkho tabukbo. Tei norok mai je sabaikha tei ani viewers rok tei ani subscriber rok no dakti dakti live o kwrwngna bagwi tei viewers rokno jotono lamsogo. Jorani phung kaham dakti dakti live o kwrwngna bagwi guys. Tamo rok khlai tongbai norok sabai gari. Ang mui songwi mai chawi khe phungni sabai gari. Tei like, share, comment, subscribe khaina ta pokbai di dakti dakti. Tin din dhore current kwrwini bagwi video khlai maliya, norok bo malai maliya. Tei amswk khe nang hamjakmung sal brum brum mano tongmani late wngwi thangwi tei jotono no haino hai lamsogo tei live o kwrwngna bagwi tei dakti dakti ani viewers rokno phung jorani phung kaham tei chaya. Tei kari lai. Joy Bari live naitongnai viewers rokno khulumo tei chibai phung jorani phung kaham lamsogo. Good morning. Khe nongni sal brum brum joto ani viewers rokni de support belai khe nang tongo tei tin din video khlai maya tei live khlai maya ni bagwi channel kisa down khlai tongkha, amoni bagwi jotono nang khulumo tei dakti dakti live o tei hamsukma tubui ano aswk khe support khai tongnai ani viewers rokno dakti dakti live o logi kwrwngna bagwi tei jotono hamjakgo tei lamsogo guys. Tei hai kheno sal brum brum bai tei phung jorao tei chini ano hai kaisa live o phai tongkha tei norok bo kwrwngna bagwi swngjak phung jorani phung kaham tei simi mai chabaikha viewers rok chabaikha tei tamo rok phai tongbaikha. Suri tongkho mai mungkha tei mai chalai tei serokhan pore live khlainai mai chanai tei berainai tini kisa current rok khwlambaikha. Ang kutulna bagwi yakung nana tongo. Thuri thuri amo kolok kolok khe. Ang borok ya bono ma beraiya. Tei jotono lamsogo viewers rok tamo khlai tongbai. Tamo mai chabaikha sabaikha ri guys rok. Tei jotono lamsogo live o. Phung jorani phung kaham all viewers rokno tamo khlai tongbai tei tamo mai chabaikha viewers rok. Tei kheno sal brum brum thwi pari live o naitongnai. Tei ani viewers rok ano support khlai tongnai rokno lamsogo tei jotono no chibai tei hamjakmung tei ani senior tei ani junior tei cherai rokno jotono no khulumo. Ani live o kwrwngna bagwi. Tei nugwi mankha na chulai batpar. Bono swimo mo hai asuda kwrwi. Asuda. Mo hai asuda kwrwi. Wansani mo ek number asuda jat. Naisik naidi. Chulai hai asuda kwrwi. Asuda Chhatarpur chulai phaikha. Nung mankha norok. Mungno. Mo chulai batpar. Bwtwi si kwrwi bwla bwtwi. Ha? Bwtwi si kwrwi bwla bwtwi. Amni bwtwi haini ta. Kya karan khe buphuru nai sa. Nagina. Kole. Akara na. Bukha. Akara na kha. Hello. Mankha norok. Oi dino tumi area meeting siting laya sa. On ses na? To, 20 taka na kom? Oh. তিন দিন নাই আমরা এনে। 3 দিন কারেন্ট নাই, এরপরে কারেন্ট কালকা ঠিক করেছে, পরে আইছে। বুঝি না, আইলো। এটা কি টাকা লই আনছে? না, না, গেল, গেল। না, আমার গেল। না। সরো, সরো, সরো। আরে, সরো, সরো। E Sulai, e Sulai. E Sulai, e Sulai. Solar moton asuda nai. Bandar na bandar. Solar moton asuda nai oi. Oi te biryani. Oh, to biri khaini manus e morbo to. Guys, kaham jotono no. Taka nai, ekko khaite pare hon. তারপরে 5 কম দিলে কেন আমি হলে কই চাল কিনবো না, লাকড়ি কিনবো না, মুলি কিনবো, হ্যাঁ? 5 টাকা হলে আমি এমনি এমনি বাইরে আইয়ে একদম জল দিয়া। ইয়ো, আমার 15 টাকা দাও, তুমি দিয়ে এক করো। হ্যাঁ? আমার 15 টাকা করে দাও। তুমি এক করো। ও, এক পোয়া দিতে হলে দে, দে, 15 টাকা দে। তাহলে 15 টাকা তুমি দাও। দে। তুমি কি আগে আনো? কে দিকে 15 টাকা দেবো? 5 টাকা এটা তো কত দিচ্ছে না? হ্যাঁ। তো 40 টাকা তুমি আমার 15 টাকা দিতা না? হ্যাঁ। এই 15 টাকা দাও। দে, দে। আগে দিও। দিমু দে। হ্যাঁ। বাহ, মান দিব। 30 টাকা মোট দিমু পাই দে। না, 30 টাকা তখন দিত। দে, 15 টাকা। দিও, 30 টাকা দাও। 30 টাকা দাও, 10 টাকা আনো। ও, এটা বলো না। হ্যাঁ, দিও, 30 টাকা দাও। বাহ, পুজো মান দিব। বাহ, তো দেও দুই। বাহ, সাসে। চলে, তুমি কই গেছে হতো কো? আইসো না কি রে? আইসো না, বাবা। তোমার এটা যা কর কয়বার খুঁজছে যাই দিনে। ও, আসুদা চলে আয় না হন। ওই হেনে ঢুকছে, ওই হেনে কই আমরা। তুমি খাওয়াইতেছো, নাইলে কে খাওয়াইতেছো? তোমার তো টাকার অভাব আছে নি? খাওয়াই না, খাওয়াই না নাই। আমরা তো হেনে না খাওয়াই না দিছি। Guys, mon mona naikha. Tolai asula hata. 10 টাকা দিমু, দিতে না কেরা? দিমু। দিমু বলে। আমি না। তুমি টাকা ছাড়া মত খেলে আমি তোমার এমন করি। Berman dakarani. Dakarani. Kore era. Tobe! Ha, ha. Ai, ai. Kire? Amra mul khaina to. Patha mangso. Tumi amra bari aya dekhini asuda amar poiya mul khaite dekhso ni ekdin. Patha mangso sara khaini ami 80 sara giya jingao. 80 ta giya jingai bi koi bi. Bazar gele patha mangso. Amra desi murug ar poultry murug khai na. Desi khaite gele 1-1.5 kejir ojon. Toma oi 250 gram. 300. Desi khai na ta ami. Patha ta khai. Suor khaibo, patha khaibo. Bolti to khai na ami. Amra suor khawa lage daily. Kalka ratre khaise, oi din anchilam. Patha mangso khaite lage. Suor khaite lage. আমরা তো না খেয়ে থাকতে পারি না চলাই। Amrare bazari din hoile suor naile patha. Patha ar suor khawa lage. Ha? Kore? Kore? আমি বিয়ার টিয়ার ভালো লাগে না, বাড়ি টানানো হয় না। আমি তো এরকম, আমরা তো চলি ভালো থাকলে, ট্রাইবেল হোক, বাঙালি হোক, খ্রিস্টান হোক, সবার সাথে আমরা চলি। কাজকর্ম করতে গেলে সবার সাথে চলতে হয়। কর্ম তোমার জায়গায় ভালো লাগে, এটা লিয়ে খাও। আমরা তো খাইলে বাড়ি থেকে রান্দা খাও, কোসাই নাই দে বালা। আর তুমি বিয়ার টিয়ার গিয়া খাইবো, জল দিব দুই বালতি, এটা খাইয়া স্বাদ লাগবো। না, বাবা, আমরা গ্রাম নেই। আমরা খাম নেই। খাম নেই। বাড়িতে মাংস লই আইছে, দুই বেলা খাইবো কত? আচ্ছা, বাজারে কিছু আনছে না, এটা লাউ। লাউ খাইতেছে। আরে, সুদা লবণ দিয়ে কি মদ খায়নি মানুষে? সুদা ওই। Hello guys, jotono lamsogo live o tei phung jora phung kaham. Norok logi tongo, norok bai kok sai meng tongkha. Tei mui songbai mui munkha tabukno. Tei jotono no sarik jora jorani phung kaham. Tei lamsogo. Keta hoile bajbo? আমি বাড়ি চিনি না, মুকু। আমি তোমার বাড়ি চিনি না তো। শিবু ভদ্র বাড়ির লগে নি? হ্যাঁ? তাহলে তো ওই চিত্ত তারা বাড়ির লগে না? হ্যাঁ? এনে নি? এই আসুদা হন হলে মুখ খুলতো না। চিত্তার বাড়ির লগে কত দূর? এই চলাই। চিত্ত তারা বাড়ির লগে তোমার বাড়ি কত দূর? হ্যাঁ? তাহলে তুমি থাকছো মনে হয় ওই লক্ষ্মী সিং দিকে। এদিকে নি? এই গৌতম তারা বাড়ি পার হইয়া। কোন দিকে ওই আম বাগান কাছে? হ্যাঁ? দোকানের লগে? তাহলে মনে হয় ওই লেবু, ওই আম বাগান দিকে গেছে মনে হয়। কালকে না পরশু গিয়ে তো ওইদিকে আমি। ওই জল ফ্লাড হয়েছিল, ওই দিনে ঘুরে আইছি। মানুষে মাছ ধরতেছিল ওই দিনে, ওই কালভারের নিচে। কিতা? জীবনে বাবা যা করে আনবো, আজ দিন করে যেতে করি, মানুষের সাথে টাইপ লোক বাঙালি লোক, মানুষের সাথে খাইতে কিনে পড়তাম। তখন নেই। কার্য করে কিতা লাভ? লাভ আছে? লাভ নেই। হাসি খুশি কইরা যাইব, ধরে লাভ কইব। ওই বেড়া আসলো? আসুদা। কত বালা। তুই তো করবি। আর যদি বালা কাম করি, ও আসুন রে। আসলে হ্যাঁ, অনেক সময় যে থাকার সময় আনন্দ আসলো, এখন তো আর পাই না। না। অগলি কইব। এই কথার নামটা কিন্তু থাকতো। নামের উপর দুনিয়া চলে। হ্যাঁ? বুঝলেন? আমরা কাম করে খাওয়ানো গরিব মানুষ, অনেক সময় অনেকে সময় দিতে না, সময় দিতে, টাইম দিতে না। অন তো তোমার কাজ করতেই দেখি না, কই কাজ করো? না, কাজ করি না। আরে বাবা, বাদ দিন। তো কই করো? কাজ না করলে তোমার আমি টেরা দিতে পারবো। তোমার এদিকে তো আগে তো এখন তো দেখি না। এটা কোনো আম্মা আছে না? আমি একটা কথা বলি, 20 ঘন্টা কাম থাকি, আমি 20 ঘন্টা কাম থাকি। Hello guys. আমি 20 ঘন্টা কাম থাকি, করে দিন। বিয়ে হোক, সাত হোক, সব কিছু দিন করে দিচ্ছি। কারণ আমি মাসে 4-5 হাজার মতো। এটা 300 হয়ে যায়, আসলে। তারপর আবার না। Tumi to hon rusunor iyo diya bazar bokon banai laibo hon. Bazar banai laibo rusunor iyo khulla chamra sulaiya. Suda ekhane ni phalaise, oi baire bitore phalaite parcho na. Dehi kore ni. Dehi kore ni. আমি যেন খাই না, আমি আগি না। আমি আসলে ফুচকা ফুচকা করে দিলাম। জিজ্ঞাসা, যে কোনটা জিজ্ঞাসা। Chwlai party aisa na to aibo, tino party chwlai. Ei, ene Monisher sosur konta? O bura tani. O current chakri gore Monish chinoni. Santipara theke. Are maya bagaya sare Mohanpure bara tara thakse lage. Gore je dugaise na. On Kamalghate kaj kore. Thet, asuda biya korse. Bal dise na, biya kore loise kobe oi. Ehine korse, ehine, bari daya. Tumi chinta na, puje hale tumi, ha? Babar ami, babar nam koite pari na. Tura suda current chakri kore na, tumra chino na. Santipara tumi ek jaga theke, here to ei gramei theke. Monish. Tura suda tumi ar chinta na. Hera asuda. Jagor okhon mas bese na to aye na. Oi dine Jolplada onek somoy mana tara logi mal khaite gese. Asole amar sadi diye gotai diyesilo, oi dine ami baite utte roisilo. ঠিক আছে? তো তুমি বেশি মদ খেয়ে শুধু এবার যাবো, তাহলে তোমার কি ফুর্তি দিব? হ্যাঁ? তোকে আমরা একটা জায়গা তুলি। তো তোর বাপে দিছে তোর মনে হয় 50,000 টাকা, 1 লাখ টাকা। বাবা, তুই ব্যবসা করিস। তো তোর দিছে ভালো লাগে। তাহলে তুই ফুজি, ফুজি করিয়া, মা, আমি অত টাকা পাইছি, বাবু অত টাকা পাইছি। ফুজি তো তোমার জায়গা তুলিছে। মনে হয় 500 টাকা উঁচু, 300 টাকা মারা দেয়, 200 টাকা তোরা, তোরা। মানে তোমার মা দিছে দেখিয়া, তোমার বাপে 1 লাখ দিছে দেখিয়া, মানে তুমি কথা বেচে খাইতে বইতে। তো ফুজি খালা কেটা দিব? ডেলি ডেলি তোমার কেটা দিব? তুমি তো দেখতে পারে। Thik oi. To he okol puji khai loi. কি ধরবো? ও তো ফুলা তো করে দুদিন পরে তোমার কেন ফুলা আমি কি চাকরি করি? রঙের কাম করে তুমি বেতন পাও। এরকম খেতে 1000, এরকম খেতে 500, মাছ নাই। আর ফুজি নিয়ে বেচছেন না, ফুতারা তো নিয়ে দেন। তা না দিলে তোমার ফুতা দিব? Hura suda tomar loge ar kun beti biya korbo, biya siya kore bura hoye roiche. Abar chehara dekhte koi asuda. Bhalo hoibo. Hello guys, jotono no lamsogo tei phung jorani phung kaham. Tei sal so mai chabaikha viewers rok. Chabaikha di. Ji asuda asuda re. Chwlai. E chwlai. Chwlai tongma no original ta. Chwlai. আমার নাম হচ্ছে, আসল নাম হচ্ছে বিমল দাস, তাহলে হেডার। ও, বিমল, বিমল। থু, আরে ওর নাম রে, তোর নাম কিতা অরিজিনাল? এটা আমি কইতে পারতাম না। পুরা সুদা। কই? জগৎ। কে রে? ঠিক হইছে। ঠিক করে দিছে। এই আসুদার নাম কইতে পারে না, অরিজিনাল নাম কিতা হে? অরিজিনাল কইতে জগৎ, কথা কইছে জগৎ ভাই। অরিজিনাল শ্বশুর ভাই। তুই আর কেন বাপ লাগে? তোর পিঠা দিব তোরে। তোর গ্যাসটা দিব। যেমন আছে। যেমন তুই আর আমি, আমরা খাওয়া দিলে। অনেক, অনেকে বলে, ওইটা বলে তোর বাপ লাগে, বাপ তো লাগে। ওটা সিস্টেম আছে। মানে আমি যাই পদ্ধতি ধরে, ভাই, আমি যদি বই লাগে তোমার বাপ, তাহলে বেটা এখন পিঠা দিতে না, তুই সময় দিব? এটা ঠিক করে পিঠা দিছি তোমার। ওই এনে? ওই না। মাল খাওয়ার জায়গা? আরে, আমরা দেখছি না তো। তোর বাপের নাম আর কি বলতে পারবো, দিছে ঠিক করে। পিঠা। বালি, বালি, আমি গুটি দিই না। ঠিক করে সাম্পাইছে তাহলে রে। সাম্পাই তো নাই। মায়ের একটা অল্প ফোন গেছে। এরকম মায়ের। ওই তোমার আছে না, বুক আছে না, বুকের মাঝে একটা টিউমার আছে। ওরা আছে না, সবাই মিললা, 1000, কেউ দিছে 1000, কেউ দিছে 5000, কেউ দিছে 2000, কেউ দিছে 3000। মায়ের রক্ত বেরাইছে, তো সবাই মিললে ওরকম করছো, তুইও করছো। তুই কথা কথা, তুই বড় বড় কথা কথা, তোমার কি মানে বউ সহ্য করবো? হ্যাঁ? মায়ের জীবন লাখটা গেছিল, বাদ হয়েছে, আর সবাই মিললে করে আছে। মানে তুমি বউ এক বউ, মানে তুমি বউ মনে হয়, সহ্য করবে না, ফাঁকা দিয়ে দিছে। মদন না, মানে 3000 না 4000। এটা বই আবু দিছে, দীপ্ত জামাই। অমনও দিছে 2-4 হাজার। জগৎ মনে দিছে প্রায় 2500-3000 টাকা। আর কত দিব? সবাই দিছে। তোরে দিয়াও, এখন তুই মদ খেলে বেড়া, হেডা হেডা করবো, তুই বেড়া মারবো। তোর ভিতরে আমার শুধু। আমি গুটি গুটি, কুচু চাই না। তো এই ঘটনা কি বাবা? যত ফাজলামি করি, ব্যবহারটা আমি সেটা ঠিক রাখি। সে হলো চলো। যে জায়গাতে চলো, ব্যবহারটা ঠিক থাকবা। তো জীবনে থাকতে না। মানে আমার কোনো না কাকু, তুমি বাঙালিকে আমাকে জ্ঞান দাও, আমি তোমার তো কম বুঝি না, আমার তো একটু বেশি বুঝো। আমরা যে এলাকাতে চলে আসতে চলে অনেক সময় রাত্রে কটার সময়, কটার সময় ডেকে তুলে মদ খাই। কোনো বেলা এলাকা কই পারবো যে সুরেলা দেখছি, যে বিমলা দেখছি যে মদ খায়, কোনো টাইপের বাঙালি মায়া বান্ধব কোনো ইয়ের সাথে কি কোনো একটা খারাপ কোনো আচরণ ব্যবহার করছি, জুতা ব্যবহার আমি কোন দিন আর আশা করে পারতো না। আমার তো তিন দিনের মধ্যে দুই রাতে গেছে, আর একটা লইছে জামুকা। তিন দিন গেছে শূন্য। বাতিজি, বাতিজা বলতে বলতে আর মায়া করে। আর বাতিজা বলতে আর ফেরত দেখো। তো ব্যবহারটা খারাপ করতাম কেন মাঝে?